A-dreuz. Fe, hervez amañ n'eus cheñchet micher. Aet eo bremañ da marc'hadour mekanikoù da wriat. Ha mekanikoù da skrivañ. Plijout a ra e vicher nevez dezhañ ha foetañ a ra bro, destum a ra arc'hant forzh pegement. Met ar pezh zo memestra un tamm diaezamant 'neus diwar-benn e wreg. Ya, mont a ra kuit deus ar gêr d'al lun ar beure, leun e gamion a mekanikoù da wriat, ha mekanikoù da skrivañ, hag ne deu ket d'ar gêr nemet ar gwener deus an noz, gwerzhañ tout e gamionad gantañ. Ya, tamm diaezamant 'neus diwar-benn e wreg, peogwir ya, e wreg zo un tamm plac'h skañv, hag un tamm aon a neus hag a nefe hag a vefe marteze Skañv e benn ivez ha marteze skañv e gar. Setu a soñj. Lezomp da dennañ ar mikro dezhañ. Setu, soñjal a ra, ya, un tamm aon a neus hag a vefe un bennak hag a deufe da gemer e blas war en e wele e-pad ar sun. Ya, ret a ra an traoù vel a ven. Setu, ha, penaos ober? Un tamm ide zo deuet dezhañ. Dindan ar sommier n'eus palec'het ar loa hag ar volant mat eo mañ Ar loa zo Ah, hag ar loa Ah, ya Un tamm ide ne oa bet n'eus staget ur loa ar stribilh dindan ar sommier. Hag dindan ar loa eo lakaet ar volant emañ-se. Setu Ur graet eo taolioù-ese pa eo e wreg he-unan er gwele ar loa a ziskenn un tamm, pa en o-daou a ziskenne muioc'h hag a wech an amzer ivez. Bon, setu ha kompren a rit pa vez pa ziskenne ar loa war e volant war e volant eo lakaet laezh ankouaet 'm eus lâret dec'h lakaet oh laezh laezh deus ar beure kalz a zihan warnañ hini ya laezh mat setu lakaat an traoù Ar lun a beure, dre guzh evel-just. Ha goude, pad ar sun, d'ar lun da noz oa en osteleri en Kemper, soñjal a rae ar loa, ar volennad laezh, ar gwele, ar loa, ar volennad, ar vagre. Hag d'ar meurzh deus an noz, memes tra ar loa, ar volennad, ar laezh. Ben ar fin pa oan en gavat d'ar gwener da noz, na gavat er gêr, hag eñ da redek er gambr, da welet penaos oa kont gant an traoù. Petra ne oa kavet 'barzh er volant? Ur volennad amann.